20 Minute isiXhosa presents. Molo bhuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Namhlanje sifunda malunga nezinto esizifumana ekhitshini. Lithini igama le mela ngesiNgesi? Uchanile, knife. Kwaye lithini igama le folokhwe ngesiNgesi? Uchane kakhulu, fork. Ngoku lithini igama le sitya ngesiNgesi? Uchanile, plate. Kunye negama lecephe ngesiNgesi? Uchane kakhulu, spoon. Kwaye lithini igama le glasi? Uchanile, glass. Lithini igama lembiza ngesiNgesi? Uchane kakhulu, pot. Ngoku ke sino knife, fork, plate, spoon, glass, no pot. Kwaye ngoku uyakwazi ukuwasebenzisa la magama wakhe izivakalisi. Hamba kakuhle bhuti, hambani kakuhle bantwana. Nisale kakuhle.